tiid no, hè? No. Ja, ja. Dames en heren, dit wie Noardewyn Live! Spylje!